Enw yw Caryl Hughes a dwi'n byw yma ar ffarm Llangollen, Llanarmon, Dyffryn, Ceiriog. Dwi'n byw yma ar ffarm sy'n 600 ceri. Dwi'n byw yma mam, dad a mam raw bach i byw yma fyd. Dwi'n dysgu chwilio, so dwi wedi bod yn helpu dad allan. Fi am raw dwi'n dysgu, a mae dad ddim yn dysgu ni. Dwi'n newydd raddio o Aberystwyth yn mis Orffennaf, a nes i New Zealand fel rhan o'n nghwrs, a nes i weithio ar ffarm odro fyna am 8 mis, goda 750 o wartheg, a wedyn nes i ar station beef a sheep mawr, 7,000 ddefyd a 1,500 o wartheg a bri Angus, a just blasu bywyd New Zealand. Oedd o'n braf, oedd o'n braf. Wan dwi'n sbio am waith o gwmpas. Dwi'n gyda'r hand, tra dwi'n sbio am waith, ond dwi dal yn siŵr beth dwi eisiau gwneud yn iawn. Dwi eisiau bod tu allan, yn peth pwysig, a rhoi rwy'n ddyn o lot o pres, neu rwy'n efo ffarm mawr. Mae'n amser i ddangos bod merch yn cystadlu mor dda a dynion. Dwi'n meddwl bod Fferm Ffactor fe'n cystadleuol, dwi'n meddwl, achos mae'n rhywbeth i ennill, rhywbeth pris da i ennill yn diwedd.